Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík, 2 mac, 2018, añí Nur Fattar Killa onoráre Rohingya Mukor TV-r hóborottí Rohingyar hóbor ki bála. Foila cúrut Raciyar embassador. Dusára lomboror mazé 6000 Mog Raciyar mazé bála quality loiyóre. Tesára lomboror mazé kemme musolmanoré fana foitto noder. Cóta lomboror mazé Rohingyare Ruwang decor mazé zaito noder. Raciyar embassadoror ekkán juafor mazé goto haliya ki leikké dé hoilé, hóde duniyai olaye beci bebisari ham gorér en hoór. Duniyai olaye beci bebisari ham gorér. Ki bebisari ham gorér yián fusár goijjé, hóde ziyán ki lenda cúcir uore, ziyán lenda cúcir uore elzam ókkol tulí der, híbaye kissú gorí nofari nogorér né náki gorí fari nogorér yián nobuzí, íbar motamot nobuzíyore lenda cúcir uore ziyán mamalagan tulí der, yián beci bebisari ham gorér buli hoiyóre duniyai ola ókkolore Raciyar embassadoror torfottí tabbegiri goijjé. Aró ki hoór en hoilé, hóde Rohingya, Ruwang decor mazé, añáráre to Rohingya hoór né, añára hoóidde na. Añáráre Rohingya hoór né. Lekin duniyair beci beci dece hoór Mogorre. Bana ziín boro azazil cóitan tará nohoilé boner né. Tóile aró ki hoódde, Raciyar embassadore hóde duniyair mazé beci bála ze decor hé koum, ze decor hé koumolla, hé decor sorkar edde, hé decor kanuni karwai gorédde manúic híin edde zaga yíanor mazé bocobac gorédde aró manúic asé dé, híinor dóil oinno baáttu ziíne ki, ziíne bisar asar goríbou fán gorér, hóde híine zindigit udda ítarar dóil buzí nofaré. Hone buzí nofaré dé, zará baáttu niki UN, HRW, kisim kisimor komiti ókkol asé dé, ítara bóle buzí nofaré. Hondinottú aró bec buzí nofaré dé, hé decor kanuni manúic ziín asé, hé decor hókumot foila lomboror mazé koum ínolla beci buzóiya bóle, hé decor hókumot mari féloiya ari, jenosaid goróiya, hítara beci buzé dé bóle. Kiyá? Raciyaiyó beci maincóre jenosaid goijjé dé asé. Raciyattúyó beci beci jenosaid óiye dé héndilla zaga cis ókkol asé. Noóile aijja asmanor uore Raciya zobinor nise aiyóre nogóitto. Jenosaid goríyore toba óiye dé, óbe Muslim loi baziyóre. Beci beci zaga baz zaga ókkol asé, Mogor híte kúb dhoora Musolmanore, Mogor dhooraileyo hángama asé dé, dhác dhác mara cúru goille mottor rong diyóre oindórai dile, ziín thambu ziín baindé. Ehón ankarib zodi hailla loizar dóile, hailla zodi manúic loizar goi dóile, aijja tuáñrattú Rohingyattú héçe mariyóre oindórai dónnan beci zoruri asé. Thambu hínor mazé manúic rakí nofarén, góli gilé oindórai nofaribá. Góli gilé ói oindóri nofaribó. Nofaillé rong diya foribó. Rong diyóre lal gorí diya foribó. Toóu behétor asé, Mogor héçe zodi Rohingya góli gilé goi, tóile ar rong dóraibálla bóliyóre, rong dibálla honó zu nái. No zaite gorá foribó. Af goríyore manúic híinore endilla bandá bandíbo dé, átottú loibó thíp, théngottú loibó thíp, oddók hom hábaibó dé. Bak bandí raké dé íbaré hána hom dé, bol homi zagói fán. Toi Ruáingga de bak, lekin bandí eribó dé, héçe hána hom dibó, héçe kemikel dibó, more fán. Só héçe kempor bútore IDP kemp asé dé héndilla. Lekin no. Bandót mazé zaibolla buli ere kucíc gorónnan bicí golot. Yá ekkán. Háliya zettót mazé dui din baade, ek din baade manúic loiza cúru goríbo, Raciar embasidoror hotá yián céc goijjí eddurot mazé. Kiyólla, yáttu baró bicí nobuzé bóle, Bormá koumottú baró, Mok koumottú baró, hé decót bocobac goróde maincóttú baró, oinno koume bicí hotá bicí nobuzé, koum íballa buli ore. Gorédde yián bicí bebisari gorér bóle, Raciar háiwainnaye hoódde. Tóile arekkán báfi só, háliya zettót mazé manúic loizaitó aibó, foóru manúic loizaitó aibó. Héçe, añáráre loizaibár agottí, añáráre loizaibár agottí, onoráttí foóila lomboror mazé sual yián táa foribó de honnán. Kempót mazé hodún éçe asé de ítararé górgolai di baade na añáráre loiza foribó de. Taráre de górgolai noó de aijjó. Taráre de górgolai noó de, taráre górgolai nodiyóre, añáráre loizaitó aiyér hoódde, Yiánolla bóliyoré tuáñra hozon kurbani óibolla hozon tíaiyó. Yiánor mazé kurbani óibolla hozon tíaiyó. Lekin héçe kisím kisím zagar zagar manúic ókkol aibó, tuáñrare dula dura fán dóriyoré sairzone saidda hotte tulibó, ziín añárar fattirgillar mazé añárare Borma hókumote zulum goijjíl. Lekin tuáñrare yían goríbar agottí tuáñra kurbani óibolla hozon tíaiyó, yían kurbanir uzu kiyal goró. Allaye mari fare de, Allaye basai fare de, Allaye hábai fare de, Allaye duniya yián kayem rakí fare de. Tuñí kurbani óito sai ói no faribá, lekin tuáñr dillán saádde Allaye. Tuñí kurbani óito saiyóre ói no faribá, tuáñr dillán saádde Allaye. Híyanor uore tuñí etminan rakó, bana kolma foríle no óibo, kolmar hákikotoré buzónnan bicí zorurot asé. Kolmar hákikotoré buzónnan bicí zorurot asé. Aijja zodi añára kolmar hákikotoré zodi aró mozbut gorí legam dóri faittám bóliyoré, añára aró kamiyabit táitam. Lekin añára taari dekí Bormar hókumote mari fare. Lekin uzan matile hodé dhor lage, lekin bonor bage no háite, monor bage hái fela de, háliya uzan matisó, duniyai ola ajib ói zaibe. Háliya tuñí uzan matisó, aññí no zaiyum. Añáre nesenati yót dibi de, ze honó sorkar zodi aiyé, yá Bangladecor sorkar, yá Bormar sorkar, yá duniyar ze honó sorkar zodi aiyóre, tuáñr hañsé aiyóre, tuñí, tuáñrlla ezzonolla ezzon fulic ói no fare. Ezzonolla ezzon fulic ói no fare. 1000 maincólla ezzon fulic ói fare de. No zaiyum. Aññí no zaiyum de. Añáre iín dile ba zaiyum de. Iín dile ba zaiyum de. Tóile añár zagattú zoogói en honódin hoi no faribó. Añár zagattú zoogói hoi no faribó. Honó kiyé hoi no faribó, yián nái. Amolot, yián zubanot mazé honókiyottún añár zagattú zoogói hoi no faribó. Tóile háliya zettót mazé kolmar touhín tuáñra lagaibá, tuáñrar touhín yián loiyóre hálot ki óibo de, duniyai ola ajib ói zaibó goi de. Duniyai ola ajib ói zaibó goi de, aiyédde háliya, fouru zodi tuáñrare loi zaito aibó de ottót mazé tuáñra dula no boniyóre zodi tuáñra rakkec boni zogói de óile, tuáñra gunda boni zogói de óile, eddinollá bana. Uda loi zaito aibó de hé foóila eddinollá gunda bono, lekin am anewalalla buli cánti asé. Uda eddinollá gunda bono tuñí. Tuáñre honó militariye tuáñre át no lagaibó, lekin tuáñre dóñk di fare de. Honó militariye tuáñre át no lagaibó, lekin tuáñtti beçauwa age dóri loi zaiyóre, beçiware garit tulte saibó, fua duwa eri zaiba goi. Ocubida nai, fuain, tuáñr fuain honíkka Ruáingar fuain zodi Bormattí zodi ziín baiccé híinore zodi fuain tuáñtte liyai faijje de óile, Ruáingar fuain no aní zodi Híndur fuain liyai aiccé de óile, tuáñr fuain honómikká no zaibó de yián kiyal goríba de. Háilla eddin tuñí gorom óiso, háilla eddin gorom óile duniyai gorom ói zaibó goi de, duniyai tuáñr muúntu sór zukai di felaibó, tuñí háilla eddin bana kolmar touhín lagaiso. Yián endila asór óibo de duniyair mazé, endila asór óibo de, iín manúic agor e buta Ruáinga nái de yián endila asór óibo, acá gorír. Dusára hotá, Raciyattú 6000 fuain, Raciyaye ekka bicí sáñt der hísabe, sami ciyé de asé, dhañçoré sáñt dewa. Kobi kobi dhañthe yó samicoré sáñt de. Hé ni? Tóile Raciyar mazé bóle 6000 fuain, Ruáingar fuain, honímikká uggúa héndila zaiyóre, honíkiyóre zodi folana zagat ekkana hóde iskul ekkán kúli diyé bóle, en hoilé ibáre zimma diyé uggúare. Hóde uggúare itaráre komiti bañdí zimma diyé, en hoilé zimma hítarar motite motite thaim fúrai zagói. Hono itar óiba hono añár gúar age zargói ni, taró fuain aijjó gura, taró fuain fonná foribálla sit dóri roiyé. Héinla hono Ruáingar fua uggúa foóñsai diyóre hono fonná foráila ni, Mog fuain, Mogor fuain, Raciyar mazé 6000, aziya MCN or hóborottú fúniso. Bála yunibasitti bicí barík graduate loiyóre, barík technical loiyóre, teknik loiyóre de asé, Mogor fuain de asé, 6500 óiye buli hoiyóre, Raciyar akboror mazé leikké bóle MCN or hóborottú hoódde. 6000 or mazé 600 óibo, lekin aññí Ruáingar fua, tuáñra mehénnot gorí houwá foóñsaiyó. Cañs faila de ottót mazé obehéla hozone goijjó. Behétor. Yar baade zaiyóre, kemme musolman. Kemme musolman, tará yó musolman kúalar, mogor añára kúalar de tállai, jonnotor firka beci óibo de tállai, honikiye jonnotot hon zaibo, hon no zaibo, age hon no, fise hon no. Yá, homan Moloifura bacóllai foñtot tíai no fari buli hoór. Eto dóilla hodún hotá kemme musolman, tará hoçé nual, hoçé thañi, hoçé biddíri, hoçé suli bazu, honó asar isar nái, hé? Honó izzotor da asé. Tarár boittá taráttu kúb beci añárálla ari. Tarár boittá taráttu kúb beci añárálla. Toi hítara yó jonnotot zaiyóre zamila goríbolla sar. Ekkán roiló point. Dusára arekkán. Kemme musolman, hítara kemme musolman en hoódde. Hítara añáráre Bañali Bañali hoiyóre estemal gorér. Tará mogor háwaiye moiyuror bác loiye fán, théngore enguri di, maiyafuain ókkol dui ek din age fottur mazé dilam de kemme musolmanor fotu. Átore enguri di, ikká gori di, enguri di, hoto dóilla gori tará fotu maitto sar. Giya noni hítarar Mog naser de dhans, hínore beci cempa gori, leza gori zadde, kemme musolman ókkole. Héilla beci kucíc gorí sar, lekin tarár fuaindóre yó gelde baror mazé, 2017 mazé, fonná foitto no de, hóde tuáñra musolman. Ítara hóde añára thái rong sá, mogor thái rong sá óile ki óibo? Tuáñrar ficottí ziyán musouwan hoiyóre leká asé, híyan hátái aiyó goi. Taráttu bana ikkíni gorí ham. Ikkíni gorí ki ham de, sola fira, nappi tappi hána loiyóre, ikká tikká zeto dóilla kanuni karwai asé, Islamor dórmor ziín karwai asé, iín bekkínottí marum. Tará hom boli nuwas fore de yían ekká gorí zodi bodoli félaile motto tará ódode ítara ere Mog thái rong sá boni farer. Mogor ikkíni gorí matáttu musolman hoi leká asé de yíanollai, tarár fuaindóre fonná foitto no de. Gelle bosór, aziya abbar aros goijjé fonná fori toi dibolla. Yá ekkán roiló, arekkán sis asé de yían ki en hoilé, tará yó añáráre hínsa goré abbar. Miçá di bát kár. Fondot mazé thena udda nái, mane, Moge timmor sura háile no óibo. Tóile héndilla maincé tará yó añáráre, añára bóle Bañali. Añáráre en hoór. Hé? Tóile buzó, ehón mamala kúl milaiyóre dóine, Mondur dóine, aziya Moge uggúa mitin goijjé dé, Mogor mitinot mazé ki hoódde, Mondur dóine. Mondur dóine, hóde tútule Ruáinggare zaga nodon. Ar Ruáinggare Ruáingga nam diyóre atiyemme fru nogoron, mani nam nodon, Ruáingga nam nodon. Yar baade de asé ki nam hoó, Bañali hoiyóre lekón, Ruáinggare de asé Mondur dóine zaga nodon. Yián Mogor acá. Lekin abodon ek Ruáingga zudi kolma fori aiccé de óile, kolma foijjé de óile, baf zudi musolman tare kolma foraiyé de óile, aiyédde haliya furu 2 din 5 din baade zudi Ruáinggare loizaito saádde, Ruáingga nodiyóre loizaito saádde óile, hétokkónot mazé iman hattú jozbate gotgodar hétokkónot buzá zaibou de. Tuáñra zeçé asó, aññí tuáñlla zandi nofarim. Añár muúntu ódde mamala yíanolla Mogor, yíanor mazé aññí zandi farim de. Aññí kimot lagai farim de. Lekin tuáñr muúntu ziyán mamala ór, Allaye tuáñre enteham goríbolla bóliyoré yían tuáñre diyé de mamala zaga yían. Sit yían tuáñre diyé de, añáre no de. Aññí dure, Allaye añáre dure raikké de. Lekin tuáñre enteham goríbolla tuáñre muúntu zaga yían diyé de. Tuñí mouka yían eri dile guñça koumottú eri diyó zaibogói de. Gañça ekkán, gañça sairó din kettú kúli diya noforé. Ekkán gañça kúlile yíanottú beggún zagói de uriyóre. Hétolla háilla tuáñr gañça kúlibo, dekíyum tuáñttú imani jozbat hoddúr asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.